Muammar Gadafir wujud Amerika ar NATOr wujudolla hótara boni accíl. NATOr fiucar ar Amerikar fiucaroré basaibólla Muammar Gadafire kotol gorónnan Amerikalla zoruri óigilgói. Ziyánor harone Amerikaye Amerikar intelijens ejensi CIA diyóre Muammar Gadafire kotol gorá giyé. Muammar Gadafire CIA kibábe kotol goijjé buli hoilé, Muammar Gadafir decór maincóre, Libiyar decítta maincóre Muammar Gadafir nizor koum, kissú koumoré brainwash gorí ar kissú koumoré gúc di ba thiañ hábaiyóre Muammar Gadafire kotol goijjé. Toi Muammar Gadafire kotol goródde thaimor mazé Muammar Gadafir nizor koume kotol goródde cómor mazé Muammar Gadafi ki hoiyé buli hoilé, "Ó futain, tuáñra Amerikar kiyóre propogandaré no buzíyoré añáre kotol goródde, añáre zodi kotol goijjó de óile Libiyar cán o cokot, Libiyar don sompotti beggín añár fúañti zaibói." Yián hoónor baujudiyó Muammar Gadafire beci berehemir sáte, beci bedordir sáte kotol gorí felaiyé. Assalamu alaikum, my friend. Welcome to Ro Info TV. Here you learn the dark truth about the brutal world. So without wasting any more time, let's just get started. Gadafir full name óilde Muammar Muhammad Abu Miniyar Al Gadafi. Gadafir 42 bosór hókumotor thaimor mazé Libiya hoódde yián ekkán jonnotor tila cúndor zaga accíl. Yiánor woja óilde Libiyar mazé faní, karun, oil, gas, elóm iín free accíl. Honíkkattún faníre kini há no foré, gasóre kini bebohár gorá no foré ebong telóre kiniyóre ki gorá no foré, bebohár gorá no foré. Yahá tok ke education uddá sorkaror torfóttún koumolla free gorí dil. Yárfor Libiyar mazé income tax free accíl, business tax free accíl, honó uggwá businessmanottún income tax and business tax ki gorá no foitto, diya no foitto. Libiyar standards of living fura Europe or mazé highest accíl. Ar Libiya hoódde yián economically aste aste ki ói zargói, zetóto strong ói zargói, zetóto mozbut banat accíl. Libiyar mazé zodi honó maincé agriculture ore nizor profession banaito saádde óile manúic íbaré fottí ek dóronor facility re free di, hókumotor torfóttu diya zaito. For example, gór, zaga ar agriculture goríbolla zedún equipment lage, jinis fotro lage, iín beggín hókumotor torfóttun free diya zaito. Libiyat honó manúic gór sára no accíl, kiyólla buli hoilé Libiyar mazé ekkán hékmot amli accíl de ki buli hoilé, uggwá insánor basic right óilde ki? Ekkán gór. Tóile gór sára maincóre hókumotor torfóttun gór provide gorá zaito. Honó uggwá student zetodin fán sóri no fa, zetodin fán job no fa, etodin foijjonto student íbaye ki goríbolla, íbar skill upgrade goríbor course ki ókkol, course ókkol hókumotor torfóttun fua íbare provide goitto ar fua íbare solai zaito. Toi Gadafir doure hókumotor mazé 10% literacy rate ottún 88% foijjonto literacy rate foóñsi gilgói. Libiyar mazé, tar mani Libiyar mazé 10% elómdar accíl de thaimor mazé Gadafi uçónor fore 88% foijjonto manúic elómdar boni gilgói. Ar honó uggwá maincé notun gari kiner de óile íbar half payment governmentor torfóttu goitto ar half payment ze gari kiner tattú gorá foitto. Ar ze oil gín niki Libiyaye nizor decóttu tuliyóre bair decór mazé besito, oil inor uggwá hissá fottí uggwá citizenor accountor mazé transfer gorí dito. Can you imagine? E dóronor uggwá leader onora honótte dekkíla né? Koumolla edún gorónor baujudiyó koume ei Amerikar propagandar mazé aiyóre, Amerikar brainwashor mazé aiyóre búl goríyóre Gadafire kotol gorí felaiyé. Gadafi edún koumolla gorónor baujudiyó nizor zannanore ki gorí no fare, basai no fare. Ehón sual óilde, endilla hálot Gadafir decór mazé kibábe foida óilo? NATOye hondilla gorí sailóre saillé de ziyánor harone Gadafir nizor koum nizor uldha ói giyégói, Gadafir nizor koume nizore Gadafire ki goijjé? Kotol goijjé. Tóile yíanor juab óilde Gadafir ideas. Gadafiye decóre solaibólla ze idea gán adopt goijjé, ideology bála zodi decóre solai zadde óile economically ki óttore, Amerikar ttore Gadafir dec, mani Libiya ki ói zaibo, mozbut ói zaibo. Tóile añára zani de ze dec niki economically mozbut, e dec ki ói zaibo, super power bonte deri no lage, muckil no. Yárfore arekkán woja óilde NATOr opposite uggwá block bañdá. Gadafi ekkán idea ki goijjé de, introduce goijjé de ki buli hoilé, ei fura Islamic country zedún asé beggín miliyóre uggwá NATOre defend gorí fare de endilla uggwá ki bañdón, block bañdón, endilla uggwá tonzim toiyari gorón. Tarfore arekkán woja óilde ki buli hoilé natural resources. Añára zani de Amerikaye yar age Syria, Iran, Iraq, Afghanistan inore ki goijjé, invade goijjé, inore hamla gorí dec inore ki gorí felaiyé, Amerikar controlor mazé loi felaiyé. Kiyólla buli hoilé nizor natural resources zin asé inore ki goríbolla, inor malik bonibolla, inor kobza goríbolla. Tóile Gadafire Amerikaye maijjé de yíanor sobut ki hoilé, Hillary Clinton hoiyóre uggwá Amerikar officialor gurupot maiyafua accíl, zibar niki email leak óiye. Email yíanor mazé saf saf leká accíl de Gadafire maijjé de ki buli hoilé, Russia, giya France de ei Amerikaye propaganda solaiyóre ki goijjé, Gadafire maijjé. Yárfore arekkán aham woja óilde ki buli hoilé, Libiya ziyán asé yían óilde African continentor bútore dec. Tóile African continentor mazé Libiyar mazé 183 ton gold reserve accíl. Ziín loi niki giya Gadafiye future plan goijjé de ki buli hoilé, Amerika giya Gadafi eggúa Libiyar mazé gold dinar currency hoiyóre uggwá currency launch goríbo, zibá loiyóre niki ei African ziyán subcontinent asé, yíanor mazé ki solibo, trade ókkol solibo, oil-or trade. Te Gaddafi aró hoódde ki buli hoilé, añára zibá international level-or mazé trade gorí ba hoódde oil trade zibá gorí ba añára ki American dollar loiyóre no kiníyum, añára nizor nizor thiañ loiyóre kiníyum, endilla hoiyóre ekkán ki goijjé, ei idea introduce goijjé. Tóile añára zani de ki buli hoilé, Americaye mani oinno oinno dece ziín niki oil trade ókkol goré international level-or mazé, oil trade íba American dollar USD loiyóre kina foré. Tóile USD loi zodi íba no kine de óile Americar dollar thiañr ki ói zaibo, value ekebare ki ói zaibo, zero ói zaibo goi. Tóile Americaye ei Americar uore hótara yíanoré ki goríyore buzíyore Americaye ki goijjé, faisala goijjé de Gaddafire ki gorí fela foribó, céc gorí fela foribó. Tóile Gaddafire céc goijjum de ki loiyóre no, Americaye faisala goijjé de Gaddafire céc goríbo de ki loi no, lorai goríyore, zong goríyore no, Gaddafire céc goríbo de ki gorí, propaganda solaiyóre. Toi yar fore arekkán wojá óilde ki buli hoilé, Gaddafiye nizor decor mazé Western countries interfere ore luma bordac no goitto. Gaddafir age ziba Idris al Senussi hoiyóre Libiyar ki accíl, hukmoran, Libiyar mani prime minister accíl, íte accíl de Western decor uggwá ki accíl, puppet hísabe accíl. Ei Idrisor zomanar mazé ei Libiyar mazé beca beci NATOr base ókkol accíl. Yar fore Gaddafi power ot aiyónor sáte sáte NATOr ziín base asé, kiyór mazé, Libiyar mazé NATOr base ín ekkán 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 beggúnore ki gorí di félaiye, hótom gorí di félaiye. Tarfore natural resources ziín asé, ínor malik decor koumore ki gorí di félaiye, mani elan gorí di félaiye, hoódde añár decor mazé ziín natural resources asé, ínor malik cúdu añár decor ziín koum asé ín, oinno decor, bairor decor maincé aiyóre añár decor natural resources or malik kólai no faribó, endilla hoiyóre elan gorí diye. Kintu America, France and Qatar ziín dec asé, ínottú nizor basic need ore fura goríbolla Libiyar ziín oil asé, ínor beci zorurot accíl. Yar fore Gaddafiye ki goitto, Western country ókkolor ziín kowanin ókkol accíl, ínore no manito. Tarfore Gaddafi uggwá historical event or mazé participate goijjé, zibar mazé uggwá Gaddafi speech diye, speech diye de ibar mazé hoiyé de, ziba NATO tonzim bainde duniyar mazé, iba bainde de cúdu Islamore mitaibolla. Iba zodi ki gorí defend gorí fare zendilla tonzim ar uggwá bañdí no fare dile, zendilla niki yala Afganistanor maijjé, yar age Afganistanor maijjé, Irakor maijjé, Siriyar maijjé, endilla ekkán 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 Musulman country ziín asé, beggúnore ekkán ekkán hótom gorí félaibo. Tóile añárattún NATOre ki gorí fare de, defend gorí fare de endilla hámaha uggwá tonzim toiyar gorí raká foribo, e dóronor ekkán speech diye Gaddafiye. Tarfor Gaddafiye dhoilla bodhoilla meeting ókkol, Islamic leader ziín asé, índore dhoilla bodhoilla meeting ókkol goitto. Meeting ókkol ínor mazé hotá yían hoito cúdu, ziyán niki NATO edde ar NATO ye hoón decore hótom goijjé, tóile añárare hondilla gorí hótom goríbo, oinno oinno Islamic country ziín asé, ínore hondilla gorí tará control or mazé rake, hondilla gorí gulam banai rake, e dóronor hotá ókkol ki goitto, ei meeting or mazé hoito, Islamic ziín leader ókkol asé, ín loi miliyóre. Tóile ín Amerikaye fúnonor fore Amerikaye ehón faisala gorí félaiye de Gaddafire hámaha hótom gora foribo, noile Gaddafiye Amerikar future or loi beci ekkán hótara boni aigiyé goi. Tóile ín beggún fúnonor fore ehón Gaddafi Western country ziín asé, ínor sukor al boni giyé goi. Tóile ehón Amerika loi de France loire ki goijjé de ekkán faisala goillé de ki buli hoilé, Gaddafire kotol gorí féla foribo, hótom gorí féla foribo duniyattún. Kintu ki loiyóre no, lorai goríyore no, propaganda goríyore hótom goríbo de. Ze propagandar mazé Western country beggún cámil accíl, ar Musulman country cámil accíl, ziín niki Qatar ar UAE ziín dec asé, ín mani beca beci ki goijjíl, Gaddafire mani Gaddafir reputation ore hótom goríbolla, duniyattún Gaddafire uggwá ei as a terrorist ki goríbolla, represent goríbolla beca beci cesta ókkol goijjé. Yar for 2010 or mazé economical instability r harone Tunisia nami ekkán decor mazé, ekkán African decor mazé uggwá protest cúru óiye. Protest íba government or hilaf cúru óiye. Protest íba aste aste zaite zaite agagura sai giyé goi, Yemen, Syria, Egypt, e dec ínor mazé sai giyé goi. Tóile protest íbare Western country ziín asé, ínor media ye hátiyar hísabe estemal goijjé. Tarfore íbare protest íbare nam diyé de Arab Uprising hoiyóre protest íbare nam diyé. Ei 15 February 2011 mazé Benghazi nami ekkán Libyar city asé, city r mazé protest íba cúru óiye. Protest íba cúru óiye de kiyólla buli hoilé Fateh Tarul nami uggwá so-called human activist accíl, zibare niki arrest gorí félaiye Libyar kiye government e. Kiyólla buli hoilé ítare kiyólla arrest goijjé buli hoilé íte kiyór American agency, secret agency ziba CIA asé, ítarar puppet hísabe, ítarar jasus hísabe accíl, yíanor harone Libyar government e íbare ki gorí félaiye, arrest gorí félaiye. Tarfore ítar hélaf ki óiye, protest íba Libyar mazé cúru óiye. Yar fore eriyar protester ziín accíl, ín uggwá bagi government or cókol loi félaiye. Bagi government or cókol lonor fore protester ín ki ói giyé goi, aste aste moidanot jongor mazé lami giyé goi, protester hísabe nai, ehón ítara bagi ói giyé goi. Tarfore proxy group ibáre Amerikaye ar endilla western country ziín asé, iíne fund ebong ki ókkol, weapon ókkol ki gorér, supply gorér, weapon ókkol provide gorér. Tarfore protest ibá Libiyar mazé protest zibá cúru óiye, ibáre western mediaye ebáfe lamba lamba gorí óre duniyare deháiye de ki buli hoilé, Kadafiye duniyar mazé mane beca beci zulum ókkol gorér nizor koumore, ziyánor harone koume bordac gorí no fari óre protestot lami giyé goi, hátiyar átot loi félaiye. E dóronor gorí óre duniyar mazé ki ókkol ki gorér ibáye, ei mediaye iínoré false information ore spread gorér. Ei mouka yián faiyóre 17 March 2011 mazé Amerikaye NATOre order di félaiye de ki buli hoilé, ei giyar mazé, Libiyar mazé hamla goró, Kadafire ki goró, tuaiyóre bair gorí óre hótom gorí félo, endilla hoiyóre ki gorí félaiye, order di félaiye. Kintu order yián pass goríbar cómot mazé oi China, Russia, Brazil ar German dec iíne ki no goré, mane agree no goré. No gorónor baujud yó 2011 mazé, March 2011 mazé ki goijjé, Europe ar Middle East ziín dec asé, iín miliyóre ki goijjé, ei Kadafir uore hamla gorí di félaiye. Te tar mane Europe ar Middle East ziín dec asé, iín beggín miliyóre, 17 wán dec miliyóre Kadafi ekela uggwá maincóre ki goijjé, hamla gorí di félaiye. Yar fore 20 tarík October 2011 mazé Kadafiye 80 garir uggwá dhail loiyóre Benghazi ziyán city asé, yíanoré ki bair óiye. Benghazi city ziyánor mazé niki mane protest ibá cúru óiye city yíanoré ki ariya. Tarfore bair ónor fore ibáye mane kiyór intention loiyóre hono dóronor gorí, honókkan mane gorí óre ki gán, ei conflict gán, ei ziyán ki soler, protest soler, yían gán ki solve goríbar niyote ki bair óiye, bair ónor fore NATO ye ibár phone or zoriya ibár location trace gorí óre drone loiyóre ibár uore hamla gorí diye. Tóile e time or mazé hamlar cómot mazé ibáye nizoré basaibar lai hono uggwá mane dhoóñr dhoóñr hodún drain or pipe asé, pipe inor mazé dhúki giyé goi. Tóile bagi party re hóbor faiyóre ibáre drainage or pipe inottún bair gorí óre beca beci zulumor sáte kotol gorí félaiye. Tóile ze time or mazé ibáre señsai señsai drain or pipe ottún bair gorér, e time or mazé hoódde Kadafi, ó futain, tuáñra no buzódde. Tuáñra western or kiyór mazé aiyóre, propaganda r mazé aiyóre, Amerikar brainwashing or mazé aiyóre, añáre hótom gorí félodde, añáre mari félodde no, kintu Libya ziyán tuáñra ehón dekór, Libya yían endilla no tákibo. Añár fúañti Libiyar cán cókot, don sompotti, Libiyar zedún ki asé, asset asé, iín beggín añár fúañti zaibói goi. Tóile iín hoónor baujud yó bagi party ziín asé, iíne ki gorí óre bedordir sáte, beci berehimir sáte ki gorí félaiye, Kadafire kotol gorí félaiye. Tóile Kadafire kotol kibábe goijjé hoilé, fottóm corom zagattún tinnúa guli maijjé, guli maronor fore Kadafire ar lati gucá mari óre Kadafir jan loi félaiye. Tóile jan lonor fore íba murdar hálotor mazé abar kiyé barúa buli hoó, kiyé añçarúa buli hoó, ei ibáre abar bóle fire goijjé. Fire gorónor fore ibáre 2 din foijjonto maincór nozoror mazé raikkíl Amerikaye. Kiyólla buli hoilé Amerikaye yían maincóre deháiye de ki buli hoilé Amerikar hélaf zodi zadde óile íbar anjam hondilla óibo de yían maincóre deháibolla maincór nozoror mazé 2 din foijjonto raikkíl. Mani íbar ei guli 20-50 fur guli háiyar obostár mazé. Tóile yar fore Amerikaye íbar lacoré hoçé nizaiyóre hoikká ki dofon goijjé, iín honó maincé no zane, honó maincé hoi no fare de endilla ekkán zagat nizaiyóre íbare Kadafire Amerikaye ki gorí félaiye, dofon gorí félaiye. Tóile Kadafi moronor fore aijja añára Libiyar hálotoré dekír. Libiyar hálot Kadafi zendilla hoil yáttu bout bottor ói giyé goi. Libiyar natural resources ziín asé, iínor eddókor mazé ki goijjé, Amerikaye control goijjé, ar eddókor mazé bagi party asé, 70 ba 80 ba foijjonto bagi party uri giyé goi, ite itare marer, ite itare marer. Libiyar hálot hondilla óiye buli hoilé ekkán jahannomottu aró hóraf ói giyé goi. So, my friends, this was the brutal truth which has been buried 6 feet deep, but Rohin Futibir cesta óilde onorar samne brutal and dark hakikot ziín asé iínoré pec goron. More video on this kind of topic will be made in future. So make sure you hit the subscribe button and press the bell icon to get the latest update. Thanks for watching.